Yung mahal mo lang. Hindi yan, lagi. Ano sila? Abot, abot. Butan sila, ang dami. Dami rin pala oh. Yan, malaki tay. Karta. Sa dulo malaki din tay. Malaki. Dami. Dami. Malaki isa. Taas pa kayo makatusay ito. Yo. Dandan mo. Dandan lang kayo, dandan. Nakakawala yung iba. Yan, sige, ganyan. Yung malaki isa, iba no. Ay, nabuntot to. Ay, pulahan. Ay, laki. Swerte laki. Malas ng baton sa baton. Grabe, dami. Nakakawala yung iba, nakakalasot. Grabe, paldo. Dami talaga pag ganitong padilim. Oh, grabe. Sobrang ito. Oh. Sobrang laki ng tagilid daw. Malaki. Yung isa na yan o. Sulit. Yung isa. Gilid. Oh. Laki nito isa, no? Oh. Yung isa o. Isa lang kayo? Isa? Sa gilid? Isa kalating kilo ata yan eh. Yan. Malaki oh. Ito. Kala ko makalusot pa yan eh. Pinakamalaki. Yan talaga oh. Isa kalating kilo ata yan eh. Mayit ba yan lakay? 3 kilo siguro daw. Oh. Laki niya. Grabe, solid yung huli mo lakay oh. Piling-pili. Sa laki ba naman ng ating dalo eh. Laon na to, laon. Ito pala pagka no, padilim no. Oh, lapad. Okay. Yep, sila kay. Sulit na yan. Oh, bigat. Dami to. Yan, sa sibot oh. Na. Kasya. Linggo agad eh. Hindi baka may malaki, mas malaki ba dyan lakad? Grabe.